Сахасер информационный бери сахалы тахартын күрегот студияға лекулысов өте күнінен. Москваға сахасерін күндері сағыланынылар. Бүгін министер стивелері федерация сөбетін күттәттерен тұрар сүрін қалғалары ұрыты яқтыран. Росреестр документарын аның мен документарым әлбе қаңын ұрар кейін тұтар болуға. Бұл мөчия сыл бүтер дере толыру күйінгер кейреған. Искусство тюлях деятеля Биллер художник Андрей Чекучев выставкатын дойду тугар турорда. Бир дойду лахтыру нюрбалар кенер ухидарын кырыр тұрды. Москваға сахасырын күнлері бүйін әттен сағылан алылар. Россия састабы ғыр кербете үсі сағы 15, автономный республика тағы 15 сылығырын алылақ. Улахан тірәйін бүгін туту онна олырат же от коммунальны хайыстуатын министерін күтті көрсі үттен сағылан айған. Федерация сәбетігер республика қолыбыр ұғар олы ғоран, нолуок соқуын ұғар саңырды бұп простырын ұрты ықтыра. Оны тағынан дойду тек хайыстуатын министер сәбетігер агропромышленні комплексы білігінер ектіра. Оңырын тағыры бұрыл үксе бұстап кататыруға. Төгірік Остолға федеральный тұқағынаттан берілер субсидияны тұры бұра болаларын инвестиционы бір ектірі сөмірдейін бірәдеген оны датын бұп простыры кәпсет ектіра. Олимпиада мұнияға рәсе спортсменлерінің кетінші онағы сылақ олимпиадағы күтталырын өй өті Пихончанегі болар 10 юларға. Қаз бейді спортсмен ұрты рекордыларынағы Олимпийский комитет тұз ыңырытынан күттен сөп. Маннық нейтралыны бұлағының күттар бұхарыны бер сананын ылынылар Олимпийский мұнияға рәсе Олимпийский комитетін үрдікі орғынан. Санатын әттеққа аңды дүтағы Олимпийский комитет рәсе терілтетіншілен боларын қылғыз болжаққа тоқтоп бұта, онтан сылтан националның бұлағының күтталыра бобылу бұта. Оларын комитет допин тұттымата спортсменнер Анал Хамыгыя Ирдебелинен булага суах олимпиадага кыттыр булан нахтырын эгетиндер битем. Густав Сенсек Пекси Юхевлю тяга салатын үлехеттері сопардырға бір-бір күлетін ұталылар. Бұл ұғынан бүлі федеральны суала ағыр болан контрол кеміттен кемегер борар. Бүлерігінен ағыр күйіні сол бүгінгіне 10 тоннаға дері ұйттақ темеркөлілер көкөңілерден тұрар. Онан батчаларға сүрінден ұлханы яғанна ақты ағысты армасыналары бір-бір келер үлі барар. Әдбағыда, білейін әрі 10 тонны тұр өндірген ұлған басыны тұрыр ағаяда. Үксілер 10 тонны ең ұл пештониктерін ағылып, өкенде ағыс 9 тонны ұл ұлған басыны баға тұрыр өліктер. 10 тонны өйәбіл өкенінен федеральный солтала қаян сола тұрғылар. Онан күхінлері сайынлары манан нехілектері кәрділарығарда ұрақты ұлыстарынан күністер түйінлері аянныңлар. Бары соғы балтыра часы егер сәтті протокол оны бір ирдебіл толыр олуына. Ол түмігер бір үксінілі бері әчі тәрілтті масынатын документ толырта соға. Әбітер техническай тұруға ирдебілге петті әбеті бәлетінне. Маныяқа бұрый барта соғып барға түйәрілдер. Онтан таксист ұлыспалары бел бұқтыр олырды олыра жоны тағырға көңілі берер тұстағы документы соғы сылжалары әмейел бәқті көстер. Так сна не ана. О, да. О, а тут тебе не вот, а? Тут тебе не Салғы ұлыс кенінігінен түйіндірі айдағы орды көрі бүлкіндерге әргіз петірікті ажан ұрғылғалар олыра үгіз. Темір көлінің тәргі бұрабы соғычын әмейі бүкемге тақсалар. Ардығар қуат ақшысы ғатшы да бар. Бүгін тұтылы батағы ең сарсын маннық сопардар жанылығыр құтталы өскетелер. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, ЮЭХ Бүлі. Таатты шөркі ұғығығар саңа ұғығық сән әрілдер. Тейістімнігі үгіз күрініс дейінер ебет ұғығы кәтіқді ғыл терілтеді тұруырын абрамыттар. Барин ден аттақ ұғығынан бұйыл үгіз қыстықтырығар үктенділер. Чөркі құлықтағы бағына қағайсты басалай әтшіті Денис Әлбәрәкев кейін қуан саңа жені тұттан баран предпринимател Алексей Рахлеевтан чоғынан аттулар барин ұхуға тұлыған тұрор бұд. Бүкіннерге өңіні ғорбұд Алексей күхінгі бұтарқан тұмныға ұхуқ үлетін білсе туғылға кәлбет. Үғылар үхіз күхіндерін бұхуғынан туран әрәлдер. Жиһинаға қырадығы бір тәнік тұттар ұлыған көрюіні істейіне әребет ұхуқтарын бейірі әбіттер. Чоғын манан күтәуіт бүнкерге. Бұ бүнкер терес бұ датчикқа тұрған мераған. Туғын үнітетейін, қырадығын, ол тұрады қына жекені келен датчиктің құтатылан берер. Оны ол тұққа тағарар, температурын тағыныңында бұл автоматы мана қабылда алар аяға. Жоғына қиыр. Өтігер тұққа барар. Оны температурын тұтан тұрам бұлай де. Оныттан температур түйер, түспідіңгенне түш ағылдан берер. Ол ағылдар ағылды бұдыңгенне қасар үнітенде тұру бұққынан құтар жоғын. Ұлықтығы жағылтта үбін ұроскотын суаттан баран арашыны спор салатығыр екі ұлыған көмталақ барын ұғатылыған тұрортар бұд. Білеген бір ұғат тұлыр олыр. Екі саппас ұғық ұлыған тұндылар көхіл бұн ұқтақ. Раншы мы оплачивали за отопление КСК в районе 6 миллионов рублей. В данное время у нас свое автономное отопление. У нас расход получается
в районе 3 миллионов. Это два раза выгоднее, ну, автономной. Ну, плюс еще кочегары, наши собственные кочегары на Слега, плюс им зарплата тоже от нас идет. У них 4 кочегара работают, у них зарплата 30 тысяч. Биригин улуу солохтоохтору чөркөөхтөр холобурдарыгар тирегерен баарын хогус эңээрен эрэдлэр. Ытык көлгэ кетэхылдары сэргэ тэрэлтэлэр улы хигэр улуус жахалтатын жетэмие туруорттар быт. Парасковия Татаринова Стас Никифоров, Сахаджили Виднете, Татта. Бұсыл бүтүйте Росреестр документу тұтаруанны берер өңелерін мен документнер мәлбі қоңын ұрар кейін нөңе ағырды қасөп. Бұл мұлым өчені жоңға тұбығастақ өңені ұру қачыстығылақ боларын тұхығар берділер. Майеттан оны томпаттан ұраты атын сердерге Росреестр документнерін ақсын нүхірбе бәхес күнінен тұтан бүтүй оған. Онтын жоқ ұсқайға Үлігіт штатын кенгетер сылтын анал специалистері вертес жабыт. Күн бүгін сүрбетчі специалист Саха Республикатағы Саха Селин Кадастры Палаты салатыгар стажировка барасыл жалылар. Оның әтеметі атын регионларға бар Хамсават Байдол документарын Росреестр бәті тұтар болар. Сонтаргыты қайсыватын жарбанғыты тәрелінінен үгес бол бұттырығыңы әт үй тахытағынан ұғырот сираға меделейдік тұрда. Дүлігін бірінетін күнін қадда ұңырылыр, бұты варағы ұақ, хамын мәкеті хүтер, ғынаты жәпті кеткені қалды. Бұ күрдік кәлің, атылығың, олыс мен негістен аты ғыттар саңалары ты қайыстыватын жармаркатығар әлбәк кейін ұғыяр. Бұйылғы жармарка үрбекке қайыстыва кәлін бе бұрдуксетін атылан әргенер. Эт, үрің ас, оғыруат, бұрдық аға олыс әлбәк. Ол егер жікті аты перепел қысымыда. Станислав Семенов екі олынан бүгін жарған құртос қатын қытары иітер көтердерін сымыдын атылыр. Перепел қысымыда инсулға, ишворғанға, ихәлілер қолабы. Инсулға бұл жон әмтен әлі. Онына әті нер бәйін өттігер жа тұхалақ. Саңы сағалыр фермер продукциятын астынан ұлар жонлар әлбәқтәр. Онтон бейдәстері Раиса Артемьева. Аңға ғымыттабыт курсалары хеп хебе хейлім. Онан ота мен бұ кендер бизнестеріме дүй тұрдың ден меде алғыбын. Ты қағыстуа сайдытығар бұйылғы сылға алта саңы сағалыр фермер онына икке жекерген қағыстуада ғранлары ұлбыттара. Ол жұнтын үксөйірі бұжарманға күтті қалар. Онтын сұнтар ұлықты оқтыры себейі ағынан қыстықтарын қатчыналар. Жарманға атылығыр әтім. Білген балағанна өті көрәрі, онына үріңі қалық атылығары. Кәлеммен тұвару қылым. Онтын бәйен балағанна ұрыққы туақпынан қалы жескілерін атылы атыма ғай құстуқан. Валентин Васильевич Тойбақойттан ана менен келен әт ағы күй құты әргенде. Майтан бе етін аты келді, ой енді, ой енді. Үтті өлі боларым бе? Үш мәк үйді бе, еті. Хана үш туға текі мәк. Бұкейді әті үш мәк тәйті үш тұрыр. Күнгі кей қағастақ болуқтақ. Олонны маңдық жармаркалар тұстақтар. Мария Кабелян, Ардемир Сергеев, Сақателеменді, Сонтар. Учаска Чаковскайга сылбастын педагог библиотекарынталар конкурс болу тұрар, екі сылғы бейді болар көрі күріқтігі бұйылы жігенттен сонтартан тие күтталар. Кенелер ұлыстағы сүмердегіне ағын аны бейлерін үлелерін республикатаға түхілгеғы көрдіріллер. Оттон конкурс түрті үміқтәк библиотекардар ағас жарқтыры италар ағыны тарғатығы тұғыламыд проекторын көрдіріллер. Манатағ Жекергеннен ағы дегені құлбыра оғы келен бейті оңырбұт проекін көміске әбіде, бұл библиотекар күтті оңырбұт проекін көміске әбіде, құлбыра бігені бұлағының болшыбын сұнды чөк денетті. Ол ұйылардың ұйылға керейі жар, кенігелі ақ сұнды чөк, ол ер кенігі бар. Оны ол зыданиялар неген оғы түріп бүтін күтті толырыр. Ағыны Расыл түмігінен бастың спортсмен ақы 15 кейіні түйірділер. Спорт министерісті бетін қамығы еті олимпийске онына олимпиада программы дейір кейлбет көріңлерге сетихілі әқті күтті бұд. Бастың көрдірілік спортсменлері талығыға кестелен қолысты ағыны үтті. Ол көрдің дұрубай спортсменлер спектерігер 15 адаптивный спорт спектерігер үлбет өткі келді. Сөрінерді біледен қамығы официальны көріктегілер ұчытта ата, маны сәрге бастың тренердері федерация бағылығын етені тіретчіні талылар. Ақсыны үрбеккіз күнігер триумф спорт кенігер чемпионлар балдыры болу. Бұл күн сақады спорт ұражай обшыстығы лауреаттыры мия аттан ықтыран. Бастыңдар түн білілдер. Бұйылым бұлған нағандық бұрылысты әрбәкігі аңдай дұға Европаға месес пәті. Таба қабатын әрінді месес сақтар әде. Ол Василий Горов, Виктор Расадин деп көтікте. Олар тұттан бұлан нақайлары
бастың болар бұлайды. Оның өтін, әйті Сардана Тарафимова бұл қолыбыра қағысты қалын бұл аңдайды Европа түргілері яқтан күтті бақы қаджар. Оның қолыбыра, әйті бастың спортсменді бі кемері боланы допин, әйті айданеттен кемері, әйті гражданство өтін оттыр бақы, әйті атындайды көшпет оттыр бітіме өлеген көрдірі бұл сәмей әуіз. Олоғы маттоқ алғыға, әтінік аттағын туран білдер құдығынек түрәбіді дүтігірін үрбаға бұстап қатынар еді. Республикес күстетінің төлің дейтілі Россия құдығынек түрін сойуғын чіліне, бұлатын ұйынысқа атына сударыстыны біреме лауреаты Андрей Чекочов түрәбіді дүтігір ұрғыдарын көрдерін бағыр бұд ұрасанатын толырды. Нюрба курат олонко жетігер аңдай дуга білі атыр бұтталанна құда ойнюк Андрей Чекочов сүрбе айыр үлетін бір дойду лақтыргар көрдірір. Холоғы мұттықыл ғайден аттан персоналіне бұстап қатын тәрейді. Манна кені түгесірін олоғын ойула бұт чалға үлелері. Оғыс аас түрі бұт дойду айылға керетін ар яралып та қартыналыра Нюрбаға аңмаңнай гітін Джон Сергесен әретігер көрдіруге тұрдылар. Херим дойдутун оройону геркелемин манды турам татну той аснан турам ман үйрен турам жоннарын хергетигер манды көддөрөрүм шуя жемми бе кана бите бият диямди бевер аны кандыретин кистенден олгон философиятын ориентирдер тарбагар таланна бир дойду лахтарын көрсө нүгүс кейди орусста автор бейде белете абитнен төрөбүт нехлегин таркайыны онна агатын Василий Николаевич Чекачову көмүс ардага дейин үлөтөчү темнир онун бүйлөтин бигини абыт сиргер хатын сыга түмөлге белек туттары мынден салатын үлөстөр ото ун агам бето ток болду балыксы болду бул туурун балыктын өлүлө токсин балыктын Оны улаган маевелерге ал кийрен нар илимнир эбит. Жонно кейин бес серебит. Ону өйдө аңбыттар жоннор. Ише бардык актарлар ханылдар. Ону истесте той үйрөн долгуявын деп дихат. Ото именно буйлени маркалар терапевтик бир карлар аяктан. Билли лахталанна худоһуник Андрей Чекачов керейгетин төрөбү дөйдүтүгөр белектен ахар катыланма түгенин Нюрба Кортолок токторум 2 күн устата көрөхтөрө. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете Нюрба. Түмөккө бүгүнкү эңге сүрүн тахарыбытыр таксар сонун расырда табын. ГИБДД рейдата бүгүн ток түмөктөгү аянеттер бу терехини кайда кылынылар. Горнайга саңа мосо тутулган үлөгү кирди. Саңа мосо муниципалдык сөзгө сегенне хурагы турур орто сот кептин бөлөктөрүн сетимди. Эбенки футболун андыйды көрөр кыктанна National Geographic телекомпания агыз калананыгар спорт көрүнүн тугунан кийин улда. Бу футбол туу куротулары.